ॐ शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुसाक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा। ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वं ददाम्यहम्। संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरम्। संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानमाहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरम्। वन्दे संस्कृतमातरम्। उत्तमं, धन्यवादाः। सर्वेषां स्वागतम्। अस्तु, कक्षायाः अद्य भवन्तः स्मरन्ति वा? गतवारं वयं विसर्गसन्धेः विषये अभ्यासान् कृतवन्तः, परन्तु तत्र सकारादेशः विसर्गस्य सकारः तस्मिन् विषये अभ्यासः अवशिष्टः। तत् कुर्मः वा, नो चेत् अन्वयं कुर्मः वा? अन्वयमपि अद्य कर्तुं शक्नुवन्ति, चिन्ता नास्ति। केवलं 15 निमिषं वा 20 निमिषं वा सकारादेशस्य अभ्यासं कृत्वा कुर्मः वा, नो चेत् अन्वयमेव कुर्मः वा? भगिनी, मह्यं व्यञ्जनसन्धेः द्वौ प्रश्नौ स्तः। पश्यन् योग शृण्वन्। I did not understand. गृहपाठे अस्ति वा? न, गीता प्रवेश पुस्तके अस्ति वा? श्लोकः कः? श्लोकसंख्या? नो, श्लोकः न, गीता प्रवेशः प्रथमभागः। श्लोकस्य अपि श्लोके एव अस्ति तत् गीता प्रवेशस्य। No, this one. पश्यन् शृण्वन् इति अस्ति वा? आम्। पुटे 29 प्रथम तृतीय गीता प्रवेश तृतीय प्रथमभागः। अहं पुस्तकं स्वीकरिष्यामि, एकनिमिषं। पुटसंख्या का महोदय? 29। तत्र पञ्चमः। अस्तु, पश्यन् शृण्वन् इति शकारः, तत्र ञकारः, श्चुत्वं। then next one, तत्र सन्धिः अस्ति खलु, शकारस्य स्थाने चकारः, छत्वसन्धिः। कुत्र अस्ति महोदय? यदा पदान्ते 29 29 तत्र प्रथमं किं भवति? पश्यन् शृण्वन् इति। पश्यन् इति एकं पदं, शृण्वन् इति अपरं पदं। तत्र पदान्ते स्थितस्य नकारस्य ञकारः भवति। किमर्थं? श्चुत्वसन्धिः। that I understood. तदनन्तरं चकारस्य स्थाने किं भवति? इदानीं पदान्ते स्थितस्य छत्वं भवति खलु, परन्तु
Chatvam. प्रथमव्यञ्जनम् इति अस्ति एकनिमिषम् चकारस्य चकारो भवति विकल्पेन इति अस्ति तत्र छत्वसन्धिः एव Yeah, that's what I did. Prathama vyanjanam nasti kalu tatra. That is anuswaraha. अत्र पुस्तके एव छत्वसन्धिः अपि अस्ति खलु तत्र पश्यामः तुगागम अस्ति भगिनि तुगागम वा शकारस्य विकल्पने तुगागम चकारस्य लोपः तुगागमः कदा भवति यदा ह्रस्वस्वरः पूर्ववर्णस्य स्थाने यदा ह्रस्वस्वरः अस्ति चेत् परवर्णस्य स्थाने छकारः भवति चेदेव तुगागमः भवति परन्तु अत्र छत्वसन्धिः अत्र निश्चयेन छत्वसन्धिः एव परन्तु भूत्वा अनन्तरं छत्वसन्धिः अस्ति आम् छत्वसन्धिः परन्तु छत्वसन्धेः नियमः कः तुगागमः नास्ति छत्वसन्धिः एव सारी न छत्वसन्धिः परन्तु छत्वसन्धेः नियमः कः पूर्ववर्णस्य स्थाने प्रथमः वर्गस्य प्रथमः वर्णः एव भवितव्यः खलु वर्णेन भवितव्यः Okay, that one you can tell later. I can find out. Drishta vadami. For our convenience, you know, they have actually put it down as pratamaha varnaha, dvitiyaha varnaha in the book for our ease of understanding. Because in some places, I have done homework on this, so that's why I mean, that's the krama. Grihapate api dattam va maya purvam. Have I given something similar in the Grihapataha? But it was, I mean, it wasn't anything. We could follow the rules, yeah, anything. The second one is, I mean, I was going through this to understand how they have given the examples. Yeah, definitely. Then next one was, what I have is, Yajnat Jnana Yajnaha. Not that one. Not that one. But wait. Vis plus Titam. That is Eka Trimshat Pute. The first one, the Panchama. Vis plus Titam. So I don't know, Sakara Para Pare, Takara Tavarga Vargiya Vyanjanam Asti Chet. What happens? I don't know. That also I couldn't understand. How did that Sakara became Shakara? Shtutvam kalu tat. Na shtutvam katam. Sa tavargaha tavargya it doesn't upasargat. It is not tavarga, it is titham. This titham. Tavarga to third. Oh no. Okay. As I mentioned once before, right? Whatever sandhi we have learned so far is not a comprehensive list. There are more sandhis that are there. Okay. So here they've actually given you a footnote. If you notice with the thumb, they put one over there. Yeah. And can you see the long sutram that they have specified over there? Because the tha becomes tha. That's why I think it has got vishishtham iti bhavati kalu. Tari, I don't know how. See, it is not vishishtham. It is vishishtham. So ta and sha go together, not tha and sha. No, but how did sha come from sa? That's the question. So if you look at the footnote, it says iti sutrena sasya shaha iti dattamasti. If you look at the footnote, they have given the entire sutra. Yoga sakarasya shakara. So that is the thing. Maybe the step they have shown is previous. If you see down, they say shakara tavargyabhyam yoga sakarasya shakara tavargiya yoge tavargasya takara adesho bhavati.
No, but see, when Shakara plus Shakara, it becomes Shakara. There is no Shakara there. Yeah, you're right. What I'm saying is the sutram that they have given at the bottom, right? It is only through that Sakara has become Shakara. Okay, so that part of it we are not learning. They have depicted it over here. Okay, we are not learning that part though. We are only doing from the second step onwards. It's another, it is by another sutram that Sa has become Sha. Yeah, that's what, Yeah, so there are actually lots of sandhis like this based on just the sutrams. So what we have learned is just the ones where we use mostly, the most common ones is what we have learned. This one we haven't. Okay. Yeah, so these, I mean, they have given it as an example, so I don't know. Yeah, I know, I understand. I will see if there's any more explanation behind it, Mohade, and I will let you know. Okay, for both of these. Okay. Any other doubts? Anye kepi prashnaha santi va? Next class I may have. I will go through this list. Nishchayena. Nishchayena, Mohade. Astu. Do you want to revise a bit of the Visarga Sandhihi Abhyasaha? Do you want to do for the, because we didn't do for the Sakara Deshaha. Do you want to do that and then move to Anvaya, or how do you want to do it? Yeah, we can do it. Yeah, we can do it. Vayam pustaka deva at least it will be a refresher. Atra kevalam niyaman eva patitavantah gatavaram. Astu. Kada sakaraha bhavati iti. Yada पूर्ववर्णस्य स्थाने विसर्गः अस्ति. विसर्गात् पूर्वं किमपि स्वरः भवितुम् अर्हति. अस्तु. पूर्ववर्णस्य स्थाने केवलं विसर्गः, परवर्णस्य स्थाने यथा कर्कशव्यञ्जनं, कर्कशव्यञ्जने अपि छच्छा वा टट्ठा वा तथा वा अस्ति चेत् तदा विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशः भवति. तदनन्तरं छच्छा भवति चेत् सकारस्य शकारः भवति, श्चुत्वं भूत्वा. तट्ठा भवति चेत् शकारः भवति, ष्टुत्वं भूत्वा. अनन्तरं सकारः तथैव तिष्ठति. यदा तवर्गः प्रथम द्वितीयः वर्णः अस्ति चेत् तदा केवलं सकारः तथैव तिष्ठति. अस्तु, एतदेव प्रथमः नियमः. अत्र सन्धिः नित्यं भवति, विकल्पः नास्ति अत्र. अनन्तरं यदा शकारः सकारः भवति चेत् तदा तत्रापि सकारः प्रथमं सकारादेशः भवति. तदनन्तरं पुनः श्चुत्वं वा ष्टुत्वं वा भवति. अस्तु, अत्र विकल्पेन सन्धिः भवति. अस्तु, अत्र विकल्पेन भवति. तदनन्तरं यदा क नो चेत् ख अस्ति चेत् जिह्वामूलीयः, प अथवा फ अस्ति चेत् उपध्मानीयः. एतदपि गतवारं दृष्टवन्तः. किमर्थं जिह्वामूलीयः, किमर्थम् उपध्मानीयः इति स्मरन्ति वा? सन्देहः अस्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु, नो चेत् वयम् अभ्यासं. I have a doubt. So in the print, would this is a pronunciation, right? Jihva Mulya and Upadmaniya, more pronunciation. So in the print, will it be like Visarga followed by Kavarga Shabda, or how would be in print? Okay, usually in the books, if the printing press doesn't have the proper symbols, they will generally just give it to you as Visargaha followed by Ka and Ka, or Pa and Pa. Yeah. Okay. Yeah. If not, let me see if I can show you how that is done. So in that case, should we say Sandhihi Asti or Sandhi Nasti if the Visarga is present? See, when you do Ucharanam, Sandhihi is always compulsory because it happens naturally. It is compulsory. When it is in print, if they don't put that thing over there, then it is the reader's wish, Icha. No, in our home, in our Gita, the shloka, it is compulsory. We have to write. Yes. So should we say Visarga, Sandhihi Asti or Nasti Tatra? In that the exercises we are doing. Sandhihi vikalpena bhavati. Ityapi lekitum shaknuvanti. Vikalpena.
Because when we do the Ucharanam, we definitely do the Sandhi there. So you can mention it. Okay, you can mention that the Sandhi is there. For us, for practice purposes, let's mention that the Sandhi is there. Okay. And you know, right, why we have that symbol for Upadmaniya, Jikvamuliyaha. Why we have that? Half Visarga. Half Visarga. Okay. So you take the circle of the Visarga and you cut it in half. You'll have two curved halves, right? If you flip them is how you get the sign. You're aware of that, right? Okay. उत्तमम्. इदानीम् अभ्यासं कुर्मः. पुस्तकम् अस्ति वा? पुटः नास्ति भगिनि. भवान् कृपया क्रीणातु महोदय. निश्चयेन. अहम् अन्यत्र I have it in my native actually. I need to go and bring it, or I will buy one. अस्तु अस्तु अस्तु, चिन्ता नास्ति महोदय. पुटः 171. विसर्गसन्धिः, विसर्गस्य सकारादेशः. नमस्कारः भगिनी. नमस्ते. Not buy the book, he has to register again. No, not necessary. In Chennai we don't have that. You can buy the book without registering. Oh, here it is not like that, it seems. Samskrita Bharati, Shiksha book, right? Yeah, you can. In Chennai there's no issue. Sandhi pustakam. Sandhi pustakam kila? न सन्धिः न, शिक्षा पुस्तकमेव अहं पृच्छामि. ओके. शिक्षा एव भवान् क्रेतुं शक्नोति. चेन्नै मध्ये संस्कृतभारत्याः आफीस् अस्ति खलु, तत्र कार्यालये तत्र गत्वा भवान् क्रेतुं शक्नोति. परीक्षायाः पञ्जीकरणं करणीयम् इति किमपि न, क्रेतुं शक्नोति. So for until then, in our drive, the reference books are there. No, it is under Tamil books. It is under Tamil books. I can show you later. Don't want to. Yeah, you can go to the drive, our drive, where there are class references and all those books are there. No? इदानीं प्रथमं सरस्वती महोदय भवती एव पठतु. We are on page. Yeah, Visarga Sakara Adeshah. Observe the Sandhi words in the following sentences. Shubrashva Chandraha. Akasho Virajate. Akashe Virajate. Akashe Virajate. Shishyaste ham iti Arjunaha Krishnam avadat. शुभ्रश्चन्द्रः इति अस्ति खलु, तत्र विच्छेदं कर्तुं शक्नोति वा? शुभ्रः चन्द्रः. शुभ्रः योगचन्द्रः. तत्र विसर्गस्य परे चकारः अस्ति चेत् फस्ट् प्रथमं सकार आदेशः भवति, चकार अस्ति चेत् षकार भवति. उत्तमं. शुभ्रश्चन्द्रः. शुभ्रश्चन्द्रः इत्युक्ते like a full moon. White. Shubra. श्वेतः चन्द्रः आकाशे प्रकाशते इति. Shines bright. Okay. अनन्तरं शिष्यस्तेऽहम् इति अर्जुनः कृष्णम् अवदत् इत्युक्ते शिष्यः ते अहम्. तत्र शिष्यः विसर्गस्य परे तकारः अस्ति चेत् विसर्गः सकार परिवर्तनं भवति. शिष्यः तव शिष्यः अहम् इति वदति. उत्तमं महोदय, उत्तमं. पमेला महोदय भवती करोतु. राम कृष्णश्च गृहं गतवन्तौ. तत्र रामः कृष्णः च गृहं गतवन्तौ. तत्र सन्धि नित्यं भवति इति मन्ये, यतोहि तत् सर्वे कार्यम् आरब्धवन्तः. ततः सर्वे कार्यम् आरब्धवन्तः
तत्र विकल्पेन भवति विसर्गसन्धिः खलु आम् सत्यं सकार उत्तमम् कार्तिकेयन् महोदय भवान् पठितुं शक्नोति वा पुटसङ्ख्या का भगिनि नवमः पाठः पुटसङ्ख्या भिन्ना अस्ति नवमे पाठे सन्धिः अनन्तरं करोमि अहं चिन्ता नास्ति जया महोदय भवती करोति वा आम् नमस्ते भगिनि पञ्चमं वाक्यम् आम् अहं मातुश्चरणौ प्रणमामि मातुः चरणौ प्रणमामि विसर्गस्य परे चरण चकारः सो मातुः चरणौ उत्तमम् सेवकश्छत्रं गृहीत्वा आगतः सेवकः छत्रं गृहीत्वा आगतः आफ्टर गृहीत्वा त्वा प्रत्यय and ता प्रत्यय सेवकः छत्रं विसर्ग so here the niyamah is visargah pare okay it is the reverse. I'm just thinking the other way. Okay I got visargah se pare chakara. Okay so it will come because of the karkasha vyanjanam, right? satyam. Okay. After grabbing the umbrella, the sevakaha agataha. He came. The sevakaha came. Indu Mohode. Shiva Shanmukham avadat. Shivaha Shanmukham tatra visargat pare shakaraha asti chet tatra visargasya sthane sakaradeshah bhavati tadanantaram shtutva sandhihi bhavati. Tamam. Yash tikate saha टीकाकारः इति उच्यते यः टीकते इत्यत्र विसर्गस्य सकारः तदनन्तरं ष्टुत्वसन्धिः भवति उत्तमम् यः टीकते इत्युक्ते टीकाकारः इति उच्यते टीकाकारः इत्युक्ते कमेण्टेटर् annotator टीकते इत्युक्ते annotating he who is annotating is the annotator इति धन्यवादः उत्तमं महोदय कार्तिकेयन् महोदय भवान् वक्तुं शक्नोति वा No, I will tell you महोदय अस्तु चिन्ता नास्ति भगिन्या स्यूततः धनं पतितम् अत्र भगिन्याः स्यूततः धनं पतितम् अत्र विकल्पेन भवति सन्धिः सकारे परे विकल्पेन भवति अनन्तरं ते उच्चैश्चर्चाम् अकुर्वन् ते उच्चैः चर्चाम् अकुर्वन् अत्र नित्यम् उच्चैः सकारादेशः तदनन्तरं ष्टुत्वं भूत्वा शकारादेशः उच्चैश्चर्चाम् अकुर्वन् इति अस्तु पुनः अन्यानि उदाहरणानि सन्ति तदपि पश्यामः वा अस्तु पठतु सरस्वती महोदय कृपया You want me to read the rules or just go to the observe some more examples? आमाम् उदाहरणानि तुष्टः योग स्थितप्रज्ञः तत्र विसर्गस्य परे सकारः अस्ति सो सकार आदेशः विकल्पेन भवति सो स्थितप्रज्ञः स्थितप्रज्ञः इत्युक्ते stable mind
Stable mind. Stable mind. Okay. Someone who's free from all the attachments, from all the desires, that kind of a person has a very stable mind. Saha tushtaha asti. Tushtaha ityukte santushtaha iti. Tushtaha asti saha. Dvitiyamapi patatu mahoday. Okay. सिद्धयस्थित्योः सिद्ध्यसिद्ध्योः समः तत्र विसर्गस्य परे सकार सकार आदेशः भवति सिद्ध्योः समः चिन्ता नास्ति सिद्ध्यसिद्ध्योः समः इति इत्युक्ते सिद्ध्यसिद्ध्योस्तमः सिद्धिः अस्ति असिद्धिः अपि खलु द्वयमपि समः इति वदन्ति both are equal success and failure both are equal उत्तमं महोदय पमेला महोदय भवत्याः अवसरः अधिकारः योगते अधिकारस्ते तत्र विसर्गस्य स्थाने सकार यतोहि अनन्तरं तकार अस्ति सकार एव आदेशः भवति अपि च कः योगचित् कश्चित् एतत् वयं जानीमः एव रूपाणि सर्वे तत् कश्चित् उत्तमं जया महोदय इन्द्रियार्थेभ्यः योग तस्य इन्द्रियार्थेभ्यस्तस्य विसर्गस्य स्थाने सकारः आदेशः भवति उत्तमम् इन्द्रियार्थेभ्यः इत्युक्ते किम् इन्द्रियाणि इत्युक्ते किम् Senses. इन्द्रियाणि पञ्चेन्द्रियाः उत्तमं सेन्सस् इति इन्द्रियार्थे इत्युक्ते for the purpose of the senses for his senses for the senses so smell is for smelling, right? So that's for one sense. Sound is for another sense, like that. Indriyarthe bhyaha. Anything that excites the senses. That's what is indriyarthe bhyaha. Tasya. So it's part of the shloka, so you just have to infer over here. Shashtamapi patha. Sangha plus teshu. Sangastheshu. Visargasya sthane sakaraha adesha bhavati. Sangastheshu. Teshu is there, but sangaha ityukte Sangaha ityukte melanam. Hello. Sangaha. Is it melanam? Union. Melanam iti vadamah. Melanam, right? Oh. Is that the one that Sangastheshu upajayate or something different? All of these are from the Bhagavad Gita. All of these examples, these particular examples are all from the Bhagavad Gita. Bhagavad Gita, right? Yeah. So that's one of the Astu. Indu Mohade. Indriyaihi charan, indriyaischcharan, tatrapi vikalpena bhavati khalu. Visargat pare chakaraha asti tu vikalpena na. तत्र सकारः भवति तदनन्तरं शुक्रसन्धिः भूत्वा चरन् इति आगच्छति अभावयतः शान्तिः अभावयतः शान्तिः तत्र विकल्पेन सकारादेशः भवति अभावय विसर्गात् परे चकारः श अस्ति चेत् तत्र विकल्पेन शकारः भवति भगिनी तत्र तुष्टस्थितप्रज्ञः अर्थः कः स्थितप्रज्ञः इत्युक्ते किं one who is calm
who is vairagyam yah praptavan saha api vairagyin iti api vayam vaktum shaknumah. A person who is free from any desires, from attachments, that person is a sthita prajnah. Okay, like sthita prajnah is a calm person, very steady minded person. Only a person who is free from attachments will be steady minded. Okay, tushtaha ityukte santushta. Happy. धन्यवादाः. कार्तिकेयन् महोदय, भवान् वक्तुं शक्नोति वा? नास्ति वा? अस्तु, चिन्ता नास्ति. सरस्वती महोदय, भवती करोतु एकं. भवान् 9th book पश्यतु. नवमः पाठः एव. नवमः पाठः एव. ओके. सुभाषितं 16. I mean 16. सुभाषितं 16. आशा नाम नदी मनोरथ जला. So 16 it should be इत्युक्ते अष्टमः पाठः. 16 इत्युक्ते अष्टमः पाठः खलु. आशा नाम नदी. नवमः पाठः एव. आशा नाम नदी. आशा नाम नदी नवमः, परन्तु मनोरथ जल. आमां, सम्यक् सम्यक्. तदनन्तरं काव्यकथा अस्ति खलु. तस्य अनन्तरम् अन्वयरचना अस्ति. तस्य अनन्तरं सन्धिः. प्राप्तवान् वा? अन्वयरचनाक्रमः, अनन्तरं विसर्गसन्धिः, विसर्गस्य सकारादेशः इति अस्ति. सन्देहः. Join the words and name the form. Visarga book. Okay, with the words. तत्र some more examples इति अस्ति. दृश्यते वा? तुष्टः स्थितप्रज्ञः, सिद्ध्योः समः इति. तत्र नवमम् उदाहरणं. शिवश्च देवोऽस्ति. न शिवश्च वा नास्ति महोदय. After the sandhi rules. पुस्तकं भिन्नम् अस्ति खलु, अतः अस्तु, चिन्ता नास्ति. सरस्वती महोदय, भवती एव नवमं करोतु कृपया. ओके. भावयन्तः श्रेयः. तत्र विसर्गात् परे शकारः अस्ति. सो विकल्पेन विसर्गात् स्थाने, विसर्गस्य स्थाने शकार आदेशः भवति. सो यावयन्तः श्रेयः. भावयन्तः श्रेयः. भावयन्तः श्रेयः. उत्तमम्. अनन्तरं पमेला महोदय, भवती पठतु. सन्तुष्टः तस्य विसर्गात् परे तकार, तत् नित्येन रूपेण विसर्गस्य स्थाने सकारादेश. सन्तुष्टस्तस्य. तदनन्तरं ष्टुत्वं भूत्वा शकारः. क्षम्यतां, सकारः एव. सन्तुष्टस्य. आमां, सन्तुष्टस्तस्य. ममापि तत्र भ्रम जाते. प्रथमं चिन्तितवती. जया महोदय, भवत्याः अवसरः. सक्तः प्लस सततम्, असक्तः सततम्. विसर्गस्य स्थाने सकारः. असक्तः सततम्. सततम् इत्युक्ते किं? सततं श्रूयते वा? इत्युक्ते श्रूयते महोदय. किमपि क्लेशः? असक्तः प्लस सततम्. असक्तः सततम् इत्युक्ते always. सर्वदा.
अव्ययम् अस्ति सततम् इति अव्ययम्. Satatam is संस्कृतवदनीय sada, सततं मनसा always, स्मरणीयं always. तत् गीतमस्ति खलु आमाम्. Amam. Sarvada, sada, always. There's a delay, I think. Asaktaha is asakta. Asaktaha is not able to. weak. Asaktaha is like weak, right? Weak. Asakta is weak. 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 Asakta is weak. Okay. Ashaktaha also. Shall I read the Sandhi split? It also means not interested. Asaktihi, asaktaha is also disinterested. Oh. Not interested. Okay. तदपि अस्ति. अभ्यासं कुर्मः वा? इन्दु महोदय भवती करोतु. बालाश्चतुराः. So next one is split the space. बालाश्चतुराः. बालाः चतुराः तत्र आगच्छति. बालाः विसर्गात् परे सकारः शकारः अस्ति तत्र विकल्पेन सकारः भवति तदनन्तरं शुत्वं भवति. द्वितीयमपि करोतु. एव खलु? द्वितीयमपि. कर्मकराश्चादयन्ति. कर्मकराः छादयन्ति एव वा? छादयन्ति. तत्र विसर्गात् परे शकारः भवति अत्र अतः विसर्गस्य स्थाने सकारः विकल्पेन भवति तदनन्तरं श्चुत्वसन्धिः भवति. उत्तमं. छादयन्ति इत्युक्ते इस् इट् कवरिङ्ग्? आच्छादनं? नो. आच्छादनं is covering. Chhadanam is to remove, right? Chhadayanti, chhadayati to remove. न वा? पश्यामः. Chhadayati. To remove, to get rid of. Chhadayati. With the visarga, it is to cover, and without, is it like that? No, there is also to hide. Chhadayati cloth itself iti dattam bagini. In spoken? Spoken ma pashyatu kripaya. Tatra bahavaha doshaha bhavanti. एकवारं स्पोकन् मध्ये पश्यति चेदपि चिन्ता नास्ति. पुनः एकवारं कोशे अपि पश्यन्तु, परिष्कारं कुर्वन्तु सम्यक् वा न वा इति अवलोकयन्तु. तत्रापि छादयति इत्युक्ते टु रिमूव्, टु गेट् रिड् आफ्, टु हैड्, टु कीप् औट् आफ् सैट्. अतः कवरिङ्ग् अपि सम्यक् एव. अस्तु. कार्तिकेयन् महोदय भवान् कर्तुं शक्नोति वा? नो चेत् अहं टङ्कयामि. Shall I type? महोदय. अस्तु. एकनिमिषम्. Let me share the screen. किमस्ति? अस्तु. इदानीं सरस्वती महोदय भवती तृतीयं चतुर्थं करोतु. पञ्चमं षष्ठम् अहं टङ्कयामि अत्र. श्रेष्ठ टीकाकारः तत्र श्रेष्ठः टीकाकारः. टीकाकारः इति annotator श्रेष्ठः. तत्र विसर्ग परे टकार आदेश, देन् सकार देन् ष्टुत्व सन्धिः भवति. धनुष्टङ्कारः, धनुः टङ्कारः, the sound from
the danu, the twang of the bowstring. Danushtankaraha. Tang iti shabdah shruyate. That's what. Uttama Mahoday. Karthikeyan Mahoday. Mahodaya. विरलस् तकारः इत्युक्ते विरलः तकारः अधिकं तकारः इत्युक्ते विरलः इत्युक्ते किम्? rare. rare. Okay. Rare. Takarah rare खलु. तकारः तकारः स्वच्छस्तटः स्वच्छः अधिकं तटः तटः इत्युक्ते रिवर् बेड् रिवर् बैंक बैंक उत्तमं स्वच्छस्तटः उत्तमं धन्यवादाः तमिला महोदय गुरोस्तल्प गुरोस्तल्पः गुरोः तल्पः तल्प इत्युक्ते शय्या शय्या बेड् तल्पे तल्पे शिशु तल्पे शेति आमां सत्यं पण्डितैश्चर्च्यते पण्डितैः चर्च्यते तत्र कर्मणि अस्ति पण्डितैः चर्च्यते उत्तमं तल्पः इत्युक्ते भार्या अपि भवति तदपि अर्थः अस्ति इति चिन्तयामि एकवारं दृष्ट्वा वदामि तल्पः गुरोः तल्पः आम् भार्या अपि अस्ति बेड् अपि अस्ति बेड् अपि अस्ति पत्नी इति अपि अस्ति शय्या पत्नी अस्तु द्वितीयं कृतवती उत्तमम् इदानीं जया महोदय आम् बालषण्मुखः बालः योग षण्मुखः उत्तमं महोदय Jaya Mahoday, turn off your video. I think the bandwidth is less here. Yoga दीर्घः योग सर्पः विसर्गस्य स्थाने सकारः भवति विकल्पेन उत्तमं दीर्घः सर्पः उत्तमं महोदय इंदु महोदय सर्वैः छात्रैः सर्वैश्छात्रैः तत्र विसर्गात् परे चकारः अस्ति अतः विसर्गस्य स्थाने सकारादेशः भवति तदनन्तरं श्चित्तसन्धिः भूत्वा चकारः श्च इति आगच्छति सर्वैः शरैः सर्वैश्शरैः तत्रापि विसर्गात् परे शकारः तत्र विकल्पेन सकारः भवति तदनन्तरं शकारः इति डब्लिङ्ग् द्वित्वं भवति तत्र उत्तमं करैः इत्युक्ते शरैः मीन्स् आरोस् उत्तमं बाणः शरः बाणः उत्तमं इदानीं सरस्वती महोदय सर्वैः न भवती एव वदतु अनन्तरं कार्तिकेयन् महोदयं पृच्छामि सर्वैः तस्करैः सर्वैस्तस्करैः सकार आदेशः भवति विसर्गस्थाने I don't know तस्करैः इत्युक्ते चोरः इति चिन्तयामि एकनिमिषम् आम् आम् तस्करः चोरः एव तीफ् आम् चोरः okay by everybody by
सर्वैः चिन्तनैः सर्वैः तत्र चकार so it becomes सर्वैश्चिन्तनैः उत्तमं सर्वैश्चिन्तनैः शुत्वं कार्तिकेयन् महोदय सर्वाभिः टीकाभिः अधिकं टीकाभिः सर्वाभिः टीकाभिः इत्युक्ते सर्वाभिः टीकाभिः सर्वाभिः इति तत्र प्रथमः नियमः सर्वाभिः टीकाभिः इति अनुष्टुत्वं भूत्वा चकारः आगच्छति सर्वाभिः टीकाभिः तयोः तरुणयोः तयोस्तरुणयोः प्रथमः नियमः एव अत्र केवलं सकारः एव उत्तमं महोदय प्रमला महोदय तयोः तरुणयोः क्षम्यतां अहं कृतवान् oh you did that sorry wait 1 2 मुनेः तपस्या मुनेः तपस्या विसर्गात् परतकार तत्र सकार नित्येन रूपेण भवति तुष्टाः तरुण्यः तुष्टास्तरुण्यः तत्रापि विसर्गात् परे तकार अत एव सकारस्य नित्यरूपेण आदेशः उत्तमं जया महोदय दुष्टः योग चोरः विसर्गात् परे चकारः दुष्टश्चोरः चकारः दुष्टश्चोरः चतुरः योगछात्रः चतुरश् विसर्गात् परे चतुरच्छात्रः उत्तमम् इदानीं अभ्यासान् समापितवन्तः वयं तस्मात् पूर्वम् एकवारं संक्षेपरूपेण वदामि विसर्गसन्धेः नियमाः यदा पूर्ववर्णस्य स्थाने ह्रस्व अकारः अस्ति पूर्ववर्णस्य स्थाने केवलं ह्रस्व अकारः अस्ति चेत् परवर्णस्य स्थाने अकारः वा ह्रस्व अकारः पुनः ह्रस्व अकारः वा मृदुव्यञ्जनं वा अस्ति चेत् उत्वं भवति उकारः विसर्गसन्धिः उकारः भवति अस्तु उकारादेशः भवति यदा ह्रस्वाकारात् अकारं विना अन्यः स्वरः अन्ये स्वरे परे लोपः भवति अस्तु ह्रस्वाकारात् परे अकारः वा मृदुव्यञ्जनं वा मृदुव्यञ्जनं केवलम् एकः एव स्वरः अकारः अस्ति चेत् उकारः उकारादेशः अन्यस्वरः अस्ति चेत् लोपः भवति कर्कशव्यञ्जनं भवति चेत् सकारादेशः भवति अस्तु एतदेव यदा पूर्ववर्णस्य स्थाने ह्रस्वः अकारः अस्ति चेत् एतादृशं भवति यदा दीर्घाकारः भवति तत्र नियमद्वयमेव बहु सुलभं यत्र दीर्घाकारः भवति एकनिमिषम् दीर्घाकारः आकारः इति स्वीकुर्मः आकारः भवति चेत् तस्मात् परे अकारः स्वरः वा मृदुव्यञ्जने परे किं कुत्र अत्र स्वरः वा मृदुव्यञ्जने परे स्वरः वा मृदुव्यञ्जने परे किं भवति स्मरन्ति वा पूर्ववर्णस्य स्थाने दीर्घ अकारः आकारः भवति
परवर्णस्य स्थाने स्वरः वा मृदुव्यञ्जनं वा भवति चेत् लोपः भवति। आकारः आकारः पूर्ववर्णस्य स्थाने परवर्णस्य स्थाने स्वरः मृदुव्यञ्जनम् अस्ति चेत् लोपः भवति। यदा कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् तदा सकारादेशः भवति। एतदेव। स्पष्टं वा? अनन्तरं सः एषः भवति चेत् परवर्णस्य स्थाने किमपि वर्णः अस्ति चेत् लोपः भवति। केवलं ह्रस्वाकारम् अस्ति चेत् उत्तमं भवति। ह्रस्वाकारम् अस्ति चेत् एकनिमिषं दर्शयामि। अत्र सः नो चेत् एषः विशेष पदद्वयम्। एषः सः एषः अस्ति पूर्ववर्णस्य स्थाने। परवर्णस्य स्थाने अकारः ह्रस्वाकारः, केवलं ह्रस्वाकारः। तदा किं भवति? केवलं ह्रस्वाकारः अस्ति चेत् उकारः भवति। तत्र ह्रस्वाकारः। अन्यवर्णः, अन्य किमपि वर्णः ह्रस्वाकारं विना अन्यः वर्णः, व्यञ्जनं वा स्वरः वा किमपि अन्यः वर्णः अस्ति चेत् लोपः भवति। उत्तमम्। अस्तु, लोपः भवति। अन्तिमः नियमः, पूर्ववर्णस्य स्थाने किमपि वर्णः परवर्णस्य स्थाने कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् सकारादेशः भवति। एतदेव। अस्तु, एतादृशं वयं संक्षेपरूपेण द्रष्टुं शक्नुमः। पुनः एकवारं वदामि। ह्रस्वाकारः पूर्ववर्णस्य स्थाने, परवर्णस्य स्थाने अकारः वा मृदुव्यञ्जनं वा भवति चेत् उकारादेशः भवति। अकारं विना अन्यस्वरः अस्ति चेत् लोपः भवति। कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् सकारादेशः भवति। एतदेव नियमः ह्रस्वाकारस्य। दीर्घ आकारः अस्ति चेत् बहु सुलभम्। तस्मात् परे स्वरे वा मृदुव्यञ्जने परे लोपः भवति। कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् सकारः भवति। अनन्तरं एषः, सः एषः इति पदद्वयं। तयोः परे, ताभ्यां परे ह्रस्वः अकारः अस्ति चेत् उकारादेशः भवति। अन्य ह्रस्वाकारं विना अन्यः वर्णः भवति चेत् लोपः भवति। अस्तु, अनन्तरं किमपि अन्यस्वरः, रेपः एव विस्मृतवन्तः। अन्यस्वरः, अकारं ह्रस्वाकारं दीर्घाकारं विना अन्यः स्वरः अस्ति, तस्मात् स्वरः वा मृदुव्यञ्जने परे रेफादेशः भवति। रेफः। एतदेव। ह्रस्वाकारं दीर्घाकारं विना अन्यः स्वरः अस्ति, परवर्णस्य स्थाने स्वरः वा मृदुव्यञ्जनं वा अस्ति चेत् रेफादेशः भवति। अत्र वयं विशेषनियमद्वयमपि दृष्टवन्तः। अव्ययीसम्बन्धी विसर्गः वा ऋकारान्तशब्दस्य सम्बोधन सम्बन्धी विसर्गः वा अस्ति चेत् तदापि रेफादेशः एव भवति, स्वरे वा मृदुव्यञ्जने परे। यदा कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् किं भवति? अत्र विशेषनियमः खलु, उत्वं न भवति। पुनः अपि इत्युक्ते पुनरपि इति भवति, पुनोपि इति न भवति। अवगच्छन्ति वा? कर्कशव्यञ्जनं ख then it will become jihva mulya. उत्तमं। pa asti chet it will become upadmaniyah. उत्तमं। Then we have only chakara, then it becomes saka adesha. उत्तमम्। अस्तु,
अतः कर्कशव्यञ्जनम् अस्ति चेत् चिन्ता एव नास्ति, सकारादेशः भवति। परन्तु यदा ककारः वा ख वा नो चेत् प फ वा अस्ति चेत् क्रमेण जिह्वामूलीयः उपध्मानीयः भवति, तत्र सन्देहः एव नास्ति। यदा स्वरः वा मृदुव्यञ्जने परे एव रेपः भवितुमर्हति, लोपः भवितुमर्हति, उत्वम् उत्वं केवलं ह्रस्व अकारस्य परे एव भवति। उत्वं केवलं ह्रस्व अकारः एव। रामः अपि, रामोऽपि इति। अस्तु, कोष्टकं द्विवारं वा त्रिवारं वा पश्यति चेत् सरलतया कण्ठस्थी भवति। भगिनी तत्र शिशुपालवधं पुटसंख्या 11 11 तत्र सः वासुदेवस्य there is no लोपः there, लोपः खलु नित्यं नित्यं नास्ति। यदि पदे यदि वाक्ये तत्र नित्यं नास्ति खलु, केवलं पद्येषु नित्यं भवति खलु। वैकल्पिकं I think it's वक्तुः इच्छा तत्र। आम् सः पद्य because it's all छन्दोबद्ध पदान्ते भवति, अतः विकल्पेनैव भवति, तत्र नित्यसन्धिः नास्ति। सः एषः इति पदद्वयस्य अनन्तरं यदा स्वरः वा मृदुव्यञ्जनं वा भवति चेत् तदा लोपः विकल्पेनैव भवति। नित्यं नास्ति तत्र। अस्तु, अन्यत् किमपि केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा? नो चेत् अन्वयं पश्यामः। भगिनी, केवलं मम स्पष्टीकरणार्थं भगवद्गीता पुस्तके यानि सन्धि कार्याणि दत्तानि तत्तु शिक्षास्तरे नास्ति। यदि भगिनी उक्तवती पश्यन् शृण्वन् तत् तुगलकमस्य भिन्नसूत्रं कार्यं करोति, तत् अस्माकं शिक्षास्तरे नै पठितवन्तः। तादृश प्रश्नः न आगच्छति एव इति मन्ये शिक्षा परीक्षायां। नास्ति, पुस्तके नास्ति। पुस्तके केवलं 10 हल् सन्धयः एव सन्ति। अस्तु, केवलं 10 सन्धयः एव हल् सन्धेः। अनन्तरं विसर्गसन्धिं यद् अत्र पठितवन्तः खलु, 5 प्रभेदाः, तत्सर्वं सन्ति, तत्सर्वम् अस्ति। चिन्तयामि गीता पुस्तके सर्वे दत्ता तत्र that is not based on shiksha, I think. No, it's not. We have something extra in the Gita Pravesha book. They have covered the entire sandhi. They have covered a lot. Yes, they've actually covered a lot. Okay, those are not there in our shiksha. That's true. Astu. Idanim anvayam. Astu. अन्वयः नूतनः विषयः न, वयं परिचयस्तरे एव दृष्टवन्तः। अतः केवलं पुनरावर्तनम्। अन्वयः इत्युक्ते किम्? ऑर्डरिंग। ऑर्डरिंग किमर्थं कुर्मः? ऑर्डरिंग words, ordering of words, prose order, क्रमेण पदानां योजनम्। एकं क्रमम् अस्ति खलु, तत् क्रमम् अनुसृत्य एव वयं पदानां योजनं कुर्मः। किमर्थं? यदि पद्येषु बहवः क्लिष्टानि सन्ति, सरलतया अवगन्तव्यं खलु। अर्थबोधनार्थमेव वयम् अन्वयं कुर्मः। संस्कृतभाषायाः वैशिष्ट्यं किम्? भिन्नक्रमेण अपि यदा भवति तदापि अर्थस्य परिवर्तनं न भवति किमपि सरलतया। परन्तु यथा पमेला महोदया उक्तवती तथा संस्कृते यत्किमपि वयं पश्यामः तत्र सर्वत्र पद्यरूपेण एव कुर्वन्ति। If you see in Sanskrita, all of the great works, the literature, everything is in padyani only. Okay, that is how everything is. All of them are in verse form. But in verse we have meter. Tatra vrittam asti. Chandah iti vadamah kalu tadasti. Anantaram alankaraha api santi.
अलङ्काराः इत्युक्ते आङ्ग्लभाषायां वयं सिमिलि वदामः, रैमिङ्ग् वर्ड्स्, अनन्तरं हैपर्बली इति भिन्न अस्ति खलु। तस्मात् कारणात् अपि तत्र अनुप्रासः इति वदामः संस्कृते. So what they do is for the words to sound. See, we alankaranam karyam kim padyasya saundaryam vardhate. It increases the beauty of the verse. So for that reason, you want to have something rhyming. You want to have something that gives you that it's not just understanding it, right? Even the reading should be pleasant. So they will place the words anywhere they want in the verse. अस्तु अतः श्लोकेषु यत्र कुत्रापि पदस्य स्थापनं भवति, परन्तु अस्माकं कृते कष्टं भवति, अवगमनार्थं कष्टं भवति. अतः एव वयं अन्वयं कुर्मः. यदा वाक्यं लघु अस्ति चेत् तत्र अन्वयस्य आवश्यकता नास्ति. पठति बालकः ग्रन्थम् इति यदा अहं वदामि सर्वे सरलतया अवगन्तुं शक्नुवन्ति, परन्तु यदा दीर्घवाक्यमस्ति तदा कष्टम् अनुभवामः. अतः एव वयम् अन्वयं कुर्मः. अनन्तरम् इदानीं वयं भवन्तः आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः इति पठितवन्तः वा? अत्र वयं परिचयस्तरे आशासेवाकेन्द्रे तथैव कृतवन्तः, परन्तु अन्ये जनाः कृतवन्तः वा न वा इति अहं न जानामि. महोदय, अहं तु न कृतवती, किन्तु स्वाध्याये एव पठितवती. नो फार्मल् ट्रेनिङ्ग् आन् दट्. अस्तु अस्तु, चिन्ता नास्ति. एकनिमिषम्. आकाङ्क्षा इत्युक्ते किम्? आकाङ्क्षा इत्युक्ते anxiety. न, आकाङ्क्षा इत्युक्ते What is expected? Expectations. इच्छा, Inquiry. ज्ञातुम् इच्छा. Desire to know something. When I want to know something, यदा अहं किमपि ज्ञातुम् इच्छामि तदा अहं किं करोमि? Questions. प्रश्नान् पृच्छामि. तथैव अत्र भवति. वयं प्रथमम् एकं क्रियापदं स्वीकुर्मः. क्रियापदं स्वीकृत्य तस्य उपरि प्रश्नान् पृच्छामः. पठति, कः पठति? बालकः पठति. बालकः किं पठति? बालकः ग्रन्थान् पठति इति. तादृशं प्रश्नं कृत्वा वयं अस्माकम् अवगमनं भवति. अस्तु, तदैव आकाङ्क्षाक्रमः इति वदामः. आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः इत्युक्ते भिन्न भिन्न प्रश्नान् पृष्ट्वा वयम् अन्वयं कुर्मः. तदैव आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः इति. अस्तु, एकनिमिषम् अहं दर्शयामि. उद्घाटनं विस्मृतवती. एकनिमिषम्. दृश्यते वा चित्रम्? अत्र एकम् उदाहरणं स्वीकुर्मः. अहं हिन्दू महोदयायाः उदाहरणं स्वीकरिष्यामि. पश्यामः, सा सम्यक् कृतवती. अत्र पश्यन्तु, अत्रैव श्लोकः अस्ति. अस्तु, अत्र पदच्छेदः इति प्रथमं सोपानं पदच्छेदः. अत्र वयं पदानां भिन्न भिन्न पृथक् कृत्वा लिखामः. अत्र नियमः कदा? पदच्छेदे नियमः कः? यदा वयं पदं पृथक् कृत्वा लिखामः तदा यदा अनुस्वारः अस्ति चेत्, पदस्य अन्ते अनुस्वारः अस्ति चेत् तदा मकारः लेखनीयः. तत् मुख्यमस्ति. So if you have anuswaraha at the end of the word, you should write the makaraha. That is the most important rule of padachedaha. Okay, and you cannot have two words together. Anyatapi darshayami ekanimisham. So as you can see over here, aparyaptam tadasmakam balam bhishmabhirakshitam paryaptam tu idam तेषाम् इदम् एतेषां बलं भीमाभिरक्षितम् इति अस्ति अत्र श्लोकः. अत्र पश्यन्तु, अपर्याप्तम् इति अस्ति. अत्र
anuswaraha asti. Atra you should not write like this. You have to write it as aparyaptam iti. Astu tad asmakam iti na lekhaniyam. Tat asmakam iti pritak kritva atra lekhaniyam. Okay. So we split it up. We don't write it as this. That's the first rule of padachedaha. When you do padachedaha, leave the middle column empty. So when you do the padachedaha, you write one word, you leave one empty, and then you write the second word, you leave it empty, and then you write the third word, like that. Why? Because we are going to analyze if there is sandhi between these two words. Okay, that is why. Over here. Ataha So Bhagini, so then you want us to write in this case, then aparyaptam, then space, then tad space. Okay. Asmakam iti. Aparyaptam, tat, asmakam, and then will be balam, like that. Okay. So please leave one column between each of these words. So that's the first rule. Then padayoho madhye sandhihi vidyate va iti prashnaha. Ityukte kim padadvayam asti tesham madhye sandhihi vidyate va iti. So atra sandhihi vidyate va na va iti. Asti chet am iti likhantu. Feel free to increase or decrease the size of your columns. Okay, we don't want your words to be lost. It should be readable. Once you open the document and you look at it, it should be readable. The person should not want to have to hover their mouse over there to read something. Okay, so feel free to expand your change the size of your columns. Okay, that is why I had written only V, because I was not sure whether I can. For me also, I'm still doing it, and it was wrapping around. I was trying to see what I could do. That's not an issue. You can also wrap text. Like for this one, it's very easy to read. Bhru dhatuhu kartari lit, this one. So what you do is just click on this, go over here. Can you see the wrap text wrapping? Just tap over there and go to the middle one. This one will tell you that you can use, it will like go to the next line instead of overlapping into the next column. Okay, so you can also do text wrapping. It's up to you. If it's just one word like this, it's best that it's that you expand, change the size of your column. Astu anantaram vidyate chet kaha sandhihi ityukte visarga sandhihi va vyanjana sandhihi va hal sandhihi va no chet ach sandhihi va swara sandhihi va iti likhantu. Etadapi padayoho madhye eva bhavati. Anantaram sandhihi bhavati chet कीदृशं सन्धिकार्यं भवति लोपः वा आदेशः वा अनन्तरं सन्धेः नाम केवलम् एतदेव अत्र भवन्ति एतदेव अत्र भवति. Only the sandhi vishayah will be in the middle column. Rest all you can put it over here. Okay, the next step is, so once we have done the padachedaha includes splitting of the words and also the sandhi part. Okay, the next step will be pratipadarthaha. Here you need to know the meaning of each of the words. Without knowing the meaning, you won't be able to do the anvayaha. Now in this place, I see this document, I want you all to do it only in Sanskritam. But having said that, if you want for your own understanding, pratipadartaha Sanskritam, pratipadartaha English, Anglam, api likhitva, you can also do English translation words over here. Just include an extra column over here, a row over here, okay? Just right click and insert one row above or below, and then you can do the English translation of the words over here. Okay. When you are doing the Sanskritam, obviously the Paryaya Padam. Okay. So Paryaya Padam is a synonym. Mostly for small words like this. Uvacha, you can just write Uktavan. If there is a Samasta Padam, that is a compound word that is very big, you can write the explanation in Sanskritam over there. Yeah. So Mama Klesha Tatra Eva Bhavati. Samasta Padam, in my shloka there was Bhima, Arjuna, Samaha. So that is supposed to be a Samasta Padam. I was trying to split that, so I wasn't very sure whether, then I went and saw it was a Samasta Padam. But at a glance, I could not say whether it was a Samasta Padam or Bhima Arjuna. Then I thought, okay, you can't have Bhima Arjuna, because then I backtracked Sandhi rules to see whether you could get Bhima Arjuna. That once Visargasya Lopa Nantar, you can't do Dirgha Sandhi. So Lopa Nitya Sati. So that way I then thought, okay, it has to be Samasta Padam. That's the way I came one way to recognize Samasta Padam is that in Samasta Padam, you will always have the Pratipadikam only in the words. Okay, only the last part of the word will have the Vibhakti and the Vachana. Rest of the words in a Samasta Padam will always be in the Pratipadikam form.
When they are in the Pratipadikam form, you cannot split them because the words they don't make sense on their own. They have to be there with the Pratyayaha, so you can't. That's how you recognize whether it's a Samasta Padam or not. When we have a Dirgha Samasta Padam, you can't find a equivalent synonym. Okay, at that time you can explain in Sanskritam. You can write it in simple words. See, not expecting a great poetical thing over here. Okay, just in simple Sanskritam, what you have understood. Why are we doing that? So that when we do the Tatparyam, it will be easier. You just have to join all of these and write down the Tatparyam. That's it. Okay, so that's what it is over here. Pratipadarthaha. Feel free if you want to include an extra row and write down the meaning in English as well. Okay, then you write down what it means. So here Dhritarashtraha is only a name. I'm just writing over here Pratipadarthaha. You won't have anything as much over there. So it's Raja Dhritarashtraha iti. Uvacha uktavan dharma kshetre ityukte yatra dharmaha bhavati tadrisha kshetre eva. Dharma kshetre kurukshetre nama asti kurukshetre iti. Samavetaha ityukte tatra sarve militaha sammilitaha janaha ke yuyutsavaha ityukte yodhum ichchavaha ityukte yuddham kartum ye ishtavantaha te sarve dharma kshetre kurukshetre militaha santi ityeva arthaha bhavati atra. अतः प्रतिपदार्थः यदा वयं एतादृशं लिखामः तदा तात्पर्ये सरलं भवति. अनन्तरं व्याकरणांशः बहु मुख्यमस्ति. यदा if you want to improve your knowledge in Sanskritam, these two are very important steps. Okay, all that we have learned so far we can apply over here, because when you know for the Vyakaranamshaha, for example over here Dhritarashtraha is akarantaha pumlingaha prathama vibhaktihi ekavachanam. Okay, so here it is only an akarantaha, so it's easy, Rama Shabdavat. Whereas if you look at other ones, do I have anything special here? Yuyutsavaha iti asti. Samavetaha iti bahuvachane asti chet yuyutsavaha. Just like, Uma Mohodaya explained, you can look at the word. If it ends with the vaha, it could be a plural form of uhu ekavachanam. Okay, so yuyutsuhu kalu? Yuyutsuhu will be a yuyutsavaha iti. Guru guravaha. Like that. So that's how we learn. So then we know, oh, so this is a ukarantaha shabdaha. So that your knowledge increases. And if you know what the meaning is, if you can find a paryaya padam for it, again, you're learning something more. See, we need to increase our vocabulary. We are not in a very beginner stage now. We are all in shiksha. Shiksha staraha, unnataha staraha eva. So you have to work on your vocabulary. Why in Kovida, when you do alankaram and all of that stuff, without word knowledge, it's very hard. Okay, so it will become difficult. So it's best to start working on your vocabulary in this stage. That's why this paryaya padam is important. See, all of this is not necessary for our shiksha exam. You'll only have the anvaya of the shloka and the shiksha exam, nothing more than that. Here we are doing it for our own knowledge. Asto? So vyakaranamshaha. Atra yada kriyapadam asti ched dhatuhu kaha. Anantaram kartari madhyeva karmani madhyeva. Tadanantaram lakaraha kaha. Pratama purushaha ekavachanam. So this is also another thing. When we are doing vibhakti, we do one by one. So first will be the vibhakti, then will be the vachanam. Here also vachanam is second, and you can represent the vachanam by the same number, but don't put one again over here, it can get confusing. Okay, so we'll do prathama for prathama, madhyama purushaha asti chet ma, uttama purushaha asti chet u. Okay. Now, why you see these are not hard and fast rules? Why I'm asking everybody to follow the same thing is so that when you look at other people's work, it's easier for you to read. Okay, if we all have one thing standard, it will be easy for us to work on. After you finish this, now when you do anvaya, I would prefer that you all do anvaya when you do the akanksha kramena prashnaha yada vayam prichamaha, that order which we will be learning in class once most probably next week when Uma Mohodaya starts. I mean this week. So you can put down all of the questions over here and write the answers. Or some of them, what they have done is they've actually put it under each of this. So if Dhritarashtraha, if you take kaha uvacha, if you put kaha uvacha, the answer is Dhritarashtraha. So some people have done it that way too. I've noticed, and that also is fine. You can do it that way as well. But once you do all the akanksha kramena questions, prashnaha and uttaram, then you have to do the anvaya. I want the anvaya here at the bottom. So write down anvaya over here and then do the sentence over here. Both together. Okay, here we have split into two because I didn't want it to go like a train, all the way to the back. For readability purposes, I've actually asked you to split it up into two sentences and do it here. But otherwise, when you do anvaya, do it as a single one.
Okay. Bagini, Once you can look at 12. I've done that. So you can see. प्रतिपदार्थः उत्तमं व्याकरणंशः आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः इति आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः इति लिखतु क्रियापदं you can either do it this long, or we can even do it in a short way as is given in the book also. It's up to you. Whichever helps you with your anvayam, do it that way. This is what I want. Okay, do all the akanksha kramena together like this, then do the anvayaha, and whatever you have done here for pratipadarthaha, right, that will help you do the tatparyam. Okay. Now, having said all of this, each of you has been assigned one shloka. If you're interested, you have gotten 2 shlokas to do. Okay. Now, most of the shlokas that are there in chapter 1 is there in our Shiksha book. Okay. And we have a number of sources. Umaji has already shared a document with you people, and the information is also there in the book. Okay. My very, very humble request, please don't look at any of those. Try it out on your own first. It's very easy to look at another person's work and write it down over here. You know, it'll be just like filling up all the blanks. You know, that's what we'll be doing. So please don't refer. Your knowledge will not improve by referring someone else's work. Try it out on your own first. Yes, it is going to be challenging. You know, you will learn how to look at the koshas. You will learn how to look at how to get the paryaya padani. What does this verse mean? You know, you will learn so much in just looking for when you do this exercise, Anvaya Kramaha. Anvaya Kramaha is the ultimate thing. All that you've learned so far will all be applied in the Anvaya Kramaha. In some words might look like they're in Pratama Vibhakti, but they're actually in Dvitiya. How will you find all of that out? Only when you are able to make sense of what is over there. If you look at somebody else's work, you're just going to be copy pasting, right? So please try. Try first, attempt it on your own. Do it in your notebook. Just think about it or type it up over here, whatever, it's fine. Okay, attempt it on your own. Afterwards, if you are still struggling or if you've finished something and you want to cross-check, then you refer those documents. Okay, and even then if it is not clear, please feel free to ask any of us over here, any of the teachers. Okay, we're all there to help and support. But please try it on your own. You wouldn't believe the first shloka will take you maybe several hours to do. Second shloka, you will slowly improve in speed. By the time you come to the 30 shlokas in our book, by the time you come to the 30th one, you will be able to get a sense of what has been asked. You will know what kind of question to use to get the answers. Anvayaha will start feeling easy. Okay, once we finish off all the 30 Anvaya shlokas, we should do the same for the Subhashitam too. There are 20 Subhashitani in our book. We should do the same thing, what we have done for this Anvaya for Subhashitani as well. That is the only way to improve your Sanskrit knowledge, your Sanskrit skills. Okay, so please try on your own. And yes, each of you have been assigned 1 or 2 shlokas. That doesn't mean that you shouldn't do the others. Even before you refer other people's work, you try on your own once. And then you can come back to this page and then you can check. Or you can check with the other documents that has been supplied to you. Okay, either the textbook or any other book that has. Because Gita's Anvaya is there everywhere. Okay, you have more than enough resources for Gita. Bhagini, tatra tatparya madhye adhamat meaning artah kaha? Adhamaha idyukte low, vile person. Adhamaha. Blue, the conch. Adhamaha means he has no knowledge. Low. Adam person. Adhamaha idyukte low person. Lowly person. Vile person. Kutra asti Adhamaha? Atra Tatparya uchaihi adhamat. It is blowing. Dham is different. Dhamati is different. Adama is different. Dhamati is to sound. Adama is different. Adhamat. The past tense of dhamati is adhamato what? Yeah. No. Adhamaha ityukte. Adhamatte. Dma dhatu. Dma. Oh, Latrupani, Adhamat. At Adhama iti anyat shabdam asti yata bhagniya uktam, low person, low iti asti tesminate. The dhatu is dma dhatu. Dhamati, So that is lit lakara. So dmau. Ma means blowing. Blowing, yeah. Sound or to blow.
They are blowing the conch, right? One after the other. That's what it means. In 15th sloka, I have a question. Why did the bhutakalaarte adhamateva? Thank you. It's a new word. Oh, Shiva. And in 15th sloka, then it is like first Rishikesha Panchajanya, like that. Everybody's Shankar's name come, right? But they have used the Kriya Padam as Mau. Why they have used Ekavachanam when so many people was doing that analysis? 15th It was a proper noun, I think. I'm sorry, I dropped out in the middle because my laptop went out of charge. Yeah, so you've all discussed the Dhamati. Is that clear? Adhamaha ityukte low person. Adhamat. Dhamati adhamat. Dhma dhatuho. And what was your question, Bhagini? See, when you see something, as you mentioned, right? If there are too many people and they have just in singular, it means it applies to each separately. Okay. Okay. Yeah, it's just a style of writing. So that is one of the things like alankaram for readability. Yes. Instead of saying, not repeating the words, but we have to substitute that. Yes. And another thing is also the adhyaharaha. Okay. That's something else also I wanted to mention. Shlokeshu kechana shabdaha sakshat na bhavanti. Parantu अन्वयार्थम आवश्यकाः ते पदाः आवश्यकाः अन्वयार्थम अतः संक्षे तत्र प्रसंगम अनुसृत्य वयं तान् पदान् स्वीकुर्मः अस्तु सः एव अध्याहारः इति उच्यते यदा अध्याहारः क्रियते तदा कृपया आवरणे लिखन्तु put brackets over there. If it's an adhyahara, you have to indicate with brackets, okay, so that you can so that it's understood that it is adhyahara and it's not there in the anvaya. Okay, whatever is there in the anvaya has to be a part of the shloka. You don't supply too many words over there. Wherever necessary, we do put the adhyahara, but in an anvaya, always remember it's only rearrangement of the words in the shloka. Okay, tatparyam, you can add extra information, you can write whatever you want in the tatparyam. But when it comes to the anvayaha, only the shloka will be rearranged in a readable format for us. There, if there is no kriya padam, that will be a adhyaharaha. Okay, and you can, if there is for example, parantu, sometimes we need to include that. We can put that also. If there is two already in the shloka, then you don't have to. Okay, so things like that. That's one thing. And then if I put any comments, if I check, you see, I don't have time to check everybody's work, but if I check here and there, right, then I will put in comments. See, if you can see this, there is 11 over here, right? Can you see? That means there are 11 comments over here. I will try to direct the comment only to the person who has done the shloka. Okay, whosoever's work it is. So it doesn't go to everybody, you know, the emails. Once you have, say, you have looked at this and then you've realized what the mistake is, or if you have corrected it, then just click on the tick over there. Okay, that will remove the comment. Okay, that means you've acknowledged it. You've acknowledged what I've said, and then you have, okay, so you can remove the tick over there. Can you see all the yellow ones? If you want to know all of the thing, you just have to hover over here and it will show you where all the comments are. See, everything gets highlighted. Okay. So how will you know that we have completed our shlokas? Because I'm still working on no, do it. I just started this yesterday. One, this Bhagini actually messaged me saying that, you know, can you have a look? Yeah, okay. So that's when I looked at it. But again, I don't have time to look at it. What we are planning to do is, as one of the Bhaginis suggested in the group, we will put you into groups, okay, of 5 or 2 or 5 people, and then you can all check each other's work. If you have any doubts, please feel free to ask in class and we'll look over it. Okay, so this way there'll be 5 people who will check one person's work, and you will be checking the other 5.
But we'll not be able to write the samasas, and she has written nine. That's okay. See, that's another thing. See, she has the knowledge of samasas, so she has put it over here. She is welcome to do it. Anybody who has any extra knowledge and want to add on more, because that's what will happen right now with Vyakaranamshaha. Vyakaranamshaha means what is the Vyakaranam of that particular word. So that particular word could be a Tadita Pratyaya, it could be a Samasaha. Okay, all of those based on your knowledge, you can start adding. So at this level, we don't know all of that, so we're not doing it. In the next level, right, we'll even do the chandas. In Kovidastara, when we get Anvaya like this, we'll be telling what the chandas is, what the samasa, if there's a samasa, then what kind of samasa it is. Okay, we will do the Vigraha Vakyam, that is explanation for the samasa. All of that will go on, will happen at that level. Okay, so you'll keep on adding. As your knowledge grows, your Vyakaranamsha will start growing along with it. Okay, if it is a Kridanta or it is a Taditanta, all of those things will also be part of it. At this level, it's not necessary. But if you have knowledge because you've attended other classes or if you know something, please feel free to include that also. It's not wrong. Just put in an extra row and do it so that it doesn't cram up, where the Vyakaranamsha is. Our Vyakaranamsha will be just the Antaha, Lingaha, Namapadam asti chet, Lingaha, Antaha, Lingaha, Anantaram Vibhakti Vachanam. तदैव यदा किमपि नूतनः पदः अस्ति चेत् तदा प्रातिपदिकमपि तत्र वक्तुं शक्नुवन्ति उदाहरणं युयुत्सवः इति नूतनं पदं खलु उकारान्तः पुंलिङ्गः युयुत्सु शब्दः प्रथमा विभक्तिः एकवचनम् इति यदा क्रियापदम् अस्ति चेत् तत्र पुनः धातुः अनन्तरं कर्मणि वा कर्तरि वा लकारः पुरुषः वचनम् अस्तु कुत्रापि संशयः अस्ति चेत् कृपया पृच्छन्तु गणमध्ये स्थापयन्तु तत्र सर्वे जनाः सन्ति सहायं कर्तुं शक्नुवन्ति 116 I have to rework then. I have given limited information there. Chinta nasti mohoday. See, that's how we do. We first do a basic structure, a skeleton, and then we slowly add on. As we read, we feel like, I can put more words here. I can do this. I can make my tatparyam bigger. Instead of it being just a single line, I can give a bit of an intro, because some verses, they are continuation of the previous verse. We have split everything into two, right? Just two lines. Some of them are together. So then the information is carried forward from the previous verse to this verse. It won't make sense. It will just be yada or just tada. Tada means what? Tada, when. So because that happened is why this is happening now. So in your tatparyam, you can give a brief one line intro of what happened, and all in simple Sanskritam. Okay, as much as you're able to. That's all. Okay, this is an exercise which will greatly improve our knowledge. Okay, that is all is a target. There is nothing more to it. You're competing only with yourself. Okay, so if you read something and you improve on it, you're only making yourself better. That's all. Okay. Spashtam va kimapi prashnaha केपि प्रश्नाः सन्ति वा नो चेत् समापयामः Bhagini, can you just explain how to go to that resources and get Kalpadruma? That day you had explained actually. Bhagini, for me, what happened was I installed everything like you said, but all the things came in blocks. I reinstall. So I did it twice and thrice, the golden dictionary, that it doesn't recognize Devanagari characters at all. Is there something what you have to do specially or something? No, because all laptops have Devanagari script, right? Both Mac and Windows do have it. Yeah, they both have those scripts. If you can share your screen, then I can help you out with that. But before that, let's do the... I'm not done. Actually, my laptop crashed today. I have reset everything of my laptop, so I don't have anything. Okay, Chinta nasti. Aham anyat api ekam link preshayami. Tatrapi bhavantah tatah api swikartum shaknuvanti dictionary krite. Idanim aham shanti mantram vadami ye prasthatum inchanti te gantum arhanti. Astu? सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्तिः हरिः ॐ श्री गुरुभ्यो नमः
हरिः ओम् धन्यवादाः धन्यवादः भगिनी।